Hello le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le, chehˇ sha chehˇ awˬ laˇ le k'awꞈ caˇ leh awˬ hk'e, mvuhˇmiˬ sa taˇ htaꞈ teˇ geh na shaˍ le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ sa taˇ maˇ jaˇ le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'e le hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ ngaˬ geh October 14 nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 7 naˍ riˍ 8 miˬniꞈ gaˬ-oˬ le, suhˉ peuˬ nyi nyi mvuhˇ hpeuꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peu G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh g'aw leh awˬ hk'e na shaˍ le, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 19 le. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 19. Nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˍ piˇ-oˆ. Nawˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, g'aˇ jehˇ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ tcuhˉ taˍ-oꞈ. 20 le, tawˇ hkawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui ve yehˬ miˉ leh taˍ meuˍ hpeꞈ teˇ hpaˍ hk'oˆ lo htawˇ bvuhꞈ keu taˍ-oꞈ ce. 21 hk'a gaˬ g'a le. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui lehˬ nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo maw maw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma chi ve miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ chehˇ sheˍ ve ceh ceh nawˬ hui mvuhˇmiˬ oˇ ve hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ ce. Chi ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon, a shu yawˇ ve yehˬ yehˬ miˉ hpeꞈ taˍ meuˍ hpeꞈ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bvuhꞈ taˍ leh awˬ hk'e, bvuhꞈ teh taˍ tuˬ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ chi htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peu ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ leh hkanˍ yuˬ tcuh tuˬ ve loˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'a kaˬ lo gaˬ-e kaꞈ G'uiˬsha kawˆ ve yoˬ le. Naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ te haˆ le. Awˬ pa awˬ e maˇ mawˬ kuiˬ awˬ te kaꞈ G'uiˬsha kawˆ ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chi htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'e hk'a dehꞈ maˍ piˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pa awˬ e te ve htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve yoˬ, g'aꞈ nyi chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ hui awˬ pa awˬ e bon yehˬ lo hk'a dehꞈ shiˍ k'ai k'o kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ g'uiˬ bon yehˬ hk'aw lo gaˬ-e ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ oˇ ve yawˇ hui tuˉ te taˍ naˆ te ve naˉ neˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hiˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ pa hk'a dehꞈ shiˍ k'ai ve yaˇ k'o awˬ hk'e leh le, 90 paˍ sehˉ chi awˬ bon yehˬ awˬ gaˬ-e law ceˇ, uiˍ la kaꞈ le. Awˬ e ceh shiˍ k'ai ve yaˇ teˇ g'uiˬ k'o 70 paˍ sehˉ le, oˇ hk'e maˇ e ceh gaˬ-e law ceˇ. Hk'e k'o awˬ pa teˇ g'uiˬ chi G'uiˬsha piˇ-a ve kanˇ paˆ maˇ shuˍ daꞈ le. Awˬ pa leh awˬ e chi G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ ve hkawˇ htaꞈ leuˉ leh na tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha chaw kanˇ paˆ piˇ-a ve awˬ pa teˇ hpaˍ chaw bon naꞈ piˇ g'a ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ chaw yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ te g'a ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o chi htaˇ kaꞈ taˍ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ chaw le, hpaw caˇ miˇ caˇ heuˆ daꞈ ve maˇ jaˇ. Hk'e nawˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o, nawˬ baˬ ve awˬ pa teˇ g'aˇ k'o yaˇ teˇ g'aˇ le. Chaw ngaˬ hui suhˍ daꞈ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ pa teˇ g'aˇ, yaˇ shehˆ g'aˇ k'o awˬ pa kaꞈ shehˆ g'aˇ, oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ maˇ jaˇ. Hk'e k'o yaˇ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ awˬ pa awˬ e geh hk'a dehꞈ maˇ uiˍ la, awˬ pa awˬ e hk'a dehꞈ maˍ piˇ-a ve maˇ uiˍ la ve a pa taw leh uiˍ la ve k'o hk'e yawˇ hui htawnˍ hk'aw geh, htawnˍ hk'aw hk'a geh ve yaˇ teˇ g'uiˬ aꞈ ca k'awꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 90 paˍ sehˉ cawˬ bon yehˬ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ gaˬ jaw law ceˇ. Hk'e k'o a yeˇ uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la leh awˬ hk'e chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve chaw ngaˬ hui awˬ pa awˬ e laꞈ hk'aw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ kaꞈ k'oˆ-a ve, nawˬ meuˇ a htaˇ maˇ k'oˆ, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ, k'ai toˇ ve htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ le. Nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ le, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ bvuhꞈ nehˉ a piˇ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ oˇ ve awˬ g'aw leh, yawˇ hui teˇ co e ma dawˇ nawˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi htaꞈ kaꞈ taˍ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'awꞈ chaˇ piˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e leh le, mvuhˇmiˬ sha taˇ htaꞈ teˇ geh, mvuhˇmiˬ sha taˇ htaꞈ teˇ geh na shaˍ le. Ngaˬ kaꞈ awˬ yanˇ g'a ve hk'e le, sha taˇ na leh awˬ hk'e bvuhꞈ tawˆ a ve yoˬ le. Oˇ ve aꞈ nawˬ hui teˇ geh na shaˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma le breaking news hpehꞈ chehˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ ve သမ္မတ Donald Trump le yawˇ oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh awˬ hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ leh Haˉmaˆ awˬ moˍ maˇ g'a bawˆ daꞈ tuˬ ve hpeh taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehˇ tawˆ piˇ tuˬ ve awˬ pon, သမ္မတ Donald Trump suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi suhˉ nyi htaˇ k'ai a ve heˆ le. Hk'e te leh awˬ hk'e aˉ nyi htaˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi naˉ, October 13 nyi gaˬ leh oˇ yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'o, oˇ Haˉmaˆ awˬ moˍ geh awˬ 20 g'aˇ, 20 g'aˇ cawˬ a sheˍ law ceˇ. Hk'e k'o, 20 g'aˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ hpehˇ tawˆ laˇ-oˬ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, oˇ ve Palestine chaw Haˉmaˆ awˬ moˍ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hpeh keu a ve k'o, hk'a peu-eˬ chaw aˬ laˬ hk'e 2000 g'aˇ cawˬ ve law. 1950 g'aˇ ceˇ. Oˇ ve aꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ hk'a peu-eˬ hpehˇ tawˆ piˇ-oˬ ve naˉ ne le. Hk'e k'o, nyi paˇ nyi hpaw kaꞈ a shu yawˇ teˇ hpaˍ k'o suh-oˬ hehˉ dawˇ a ve, a shu yawˇ oˇ ve yaˇ teˇ g'uiˬ naˉ ne le, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ teˇ g'uiˬ hpehˇ tawˆ piˇ ve ha lehˬ jaˇ ceˇ le. Yawˇ hui video ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ ve share keu paˍ tuˬ share keu a ve yoˬ le. Oˇ na miˇ bon Laˇ huˍ yaˇ miˇ te a kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ share keu a ve. Hk'e k'o ngaˬ nyi a leh video ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ chi suhˉ chi sehˉ htawꞈ leh awˬ yanˇ g'a k'o hk'e k'awꞈ keu a laˇ le. Yawˇ hui oˇ ve awˬ hk'aw lo a suhˉ သမ္မတ Donald Trump leh awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ဝန်ကြီးချုပ် pawˇ daꞈ leh yawˇ hui 20 maˬ le, yawˇ hui 20 maˬ maˇ ve tuˉ k'o awˬ hk'e leh bvuhꞈ a ve aꞈ ngaˬ share keu a le. Yawˇ hui sha hpawˇ cawˇ tuˬ ve သဘောတူစာချုပ် naˉ ne le oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ Haˉmaˆ awˬ moˍ kaꞈ dawˇ cawˇ leh awˬ hk'e lehˬ maꞈ hto taˍ ve k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui tuˉ-oˬ, yawˇ hui nyi paˇ nyi hpaw kaꞈ maˇ bawˆ daꞈ leh awˬ hk'e hpeh k'ai taˍ ve oˇ October 7 nyi 2023 hk'awꞈ htaˇ peuˬ aˉ ve nyiˇ hk'awꞈ htaˇ naˉ ne le yawˇ hui hpeh k'ai taˍ ve le Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hpehˇ tawˆ piˇ-oˬ, Haˉmaˆ awˬ moˍ le Palestine chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ hpehˇ tawˆ piˇ-oˬ naˉ ne oˇ hk'e ve. Hk'e k'o yawˇ hui hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e chi ve chi teˇ hkui oˇ ve Gaza Palestine mvuhˇmiˬ chaw hk'awꞈ laˇ meuˍ hpehꞈ peuˬ ve le 80%, yawˇ hui ve 80% chi awˬ hk'e leh hk'a peu-eˬ luˬ k'ai peuˬ ve. Hk'e k'o oˇ kaˬ lo awˬ hk'e leh yawˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ yehˬ teˇ g'uiˬ k'awꞈ te piˇ tuˬ ve le laiˉ ceuˬ ve naˆ tsuhˇ yehˬ liꞈ henˇ coˇ yehˬ iˉ kaˆ aˬ miˍ aꞈ caˉ daꞈ le le hk'a peu-eˬ k'awꞈ gu te piˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ le Aˍmeˍriˆkaˍ သမ္မတ awˬ hoˉ te a leh hk'e k'o, oˇ kaˬ lo chi awˬ hk'e leh yawˇ hui committee teˇ g'uiˬ te leh awˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh awˬ ga piˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ သမ္မတ Donald Trump k'oˆ leh awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi Palestine chaw kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve aꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suhˉ nyi htaˇ, suhˉ nyi htaˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Pakistan mvuhˇmiˬ, Pakistan mvuhˇmiˬ leh awˬ hk'e Afghanistan mvuhˇmiˬ, chaw yawˇ hui Muslim mvuhˇmiˬ deˇ deˇ yoˬ le. Chaw paˉ oˇ paˉ kaꞈ hk'e te leh yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ bawˆ daꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Chi October 11 nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e yawˇ hui suhˉ nyi k'o awˬ hk'e bawˆ daꞈ hehˇ ve naˉ ne le. Chi October 12 nyi suhˉ nyi teˇ pawˆ yawˇ hui chaw paˉ oˇ paˉ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'e yawˇ hui le Pakistan, Pakistan paˉ awˬ hk'e maꞈ yaˇ 23 g'aˇ suh k'oˆ ve le. Taliban oˇ ve chi Afghanistan paˉ awˬ k'o hk'e leh maꞈ yaˇ k'awˇ g'aˇ suh k'oˆ ve, sa taˇ teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ awˬ maˇ shuˍ daꞈ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh chi Pakistan paˉ 40 g'aˇ hpaˆ suh kaꞈ k'oˆ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o suh maˇ ve tuˉ k'o Pakistan hpawˇ naˉ ne le, Afghanistan hpawˇ tuˉ k'o hk'e oˇ ve maˇ suh maˇ jaˇ. Yawˇ hui sa taˇ hk'awꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi yawˇ hui Nyi paˇ nyi hpawˇ ve chi awˬ hk'e leh le yawˇ hui miˬ tcuhˉ a caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh maꞈ hpehꞈ daꞈ ve bawˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma chi miˬ tcuhˉ a veh daꞈ ve miˬ tcuhˉ awˬ yawˇ hui oˇ ve chi Pakistan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo oˇ paˇ oˬ ve Afghanistan chaw loꞈ la leh oˇ hk'e bawˆ daꞈ ve chi Thai leh Cambodia hk'e le naˉ neˬ le miˬ tcuhˉ a caˉ daꞈ leh yawˇ hui bawˆ daꞈ oˇ ve bawˆ daꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o chi ve bawˆ daꞈ ve a pa taw leh nyi paˇ nyi hpawˇ taˇ kaˍ naˍ hk'aˉ te ve ka lonˉ teˇ g'uiˬ le ka lonˉ teˇ g'uiˬ yawˇ hui g'a jehˇ hpoˆ a ve ceˇ. Teˇ hkui awˬ loꞈ e maˇ gaˬ heꞈ ve naˉ miˬ tcuhˉ awˬ oˇ hk'e le hoˆ a ve hk'e te leh awˬ သမ္မတ Donald Trump tuˉ k'o awˬ hk'e leh tawˇ k'oˆ ve a g'a kaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui bawˆ daꞈ ve a jehˇ a laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ awˬ kaˍ lehˉ awˬ g'a jehˬ laˇ tuˬ laˇ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve a g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui သမ္မတ kaꞈ yawˇ oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a kaꞈ ca mawˬ daꞈ e ve, Egypt mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ ca mawˬ daꞈ e ve a pa taw leh yawˇ kanˉ maˇ chehˇ sheˍ leh chaw paˇ awˬ ve ပြဿနာ htaꞈ maˇ g'a ဖြေရှင်း piˇ sheˍ naˉ neˬ le pa haˉ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e k'o chi teˇ hkui chaw le chehˇ daꞈ dawˇ kaꞈ le miˬ tcuhˉ miˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ chaw oˇ hk'e te ပြဿနာ hpehꞈ tawˆ la leh awˬ bawˆ daꞈ ve a g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ lawn kaꞈ yoˬ, Htaiˇ miˬ awˬ lawn kaꞈ cawˬ le awˬ kaˍ lehˉ oˇ hk'e te k'ai chehˇ a ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ Htaiˇ miˬ awˬ yaˇ miˇ haˉ leuˆ eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ca, yaˇ miˇ haˉ tehˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬ awˬ eˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Neˇ hui hk'e k'o chi teˇ hkui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'e piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ ve oˇ ve hkanˇ chaw ma ehˉ teˇ g'aˇ ca eˍ daꞈ chehˇ a law le. Yawˇ oˇ kaˬ lo nawˬ hui kaꞈ nyi ma pfuhˇ k'o ca nyi piˇ leh awˬ g'aˇ ca piˇ g'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui tuˉ k'o internet online hk'aw g'a mawˬ le. Yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ, awˬ g'aˇ piˇ chehˇ a ve yoˬ le. Hkanˇ chaw ma ehˉ teˇ g'aˇ le oˇ ve JK Sophia k'oˆ ve le, oˇ ve eˍ daꞈ chehˇ ve law le, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e chi Manˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ le Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw hk'aw loꞈ e ve teˇ ha pa le le, teˇ suhˉ le le, teˇ nyi le le, Htaiˇ paˍ le teˇ g'uiˬ hpehˇ g'a chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui k'o สมุทรสาคร ပြည်နယ် awˬ hk'aw lo กระทุ่มแบน k'oˆ ve မြို့နယ် awˬ hk'aw lo ceˇ ทำไม ทำไม ရပ်ကွက် k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ k'o Manˇ mvuhˇmiˬ chaw oˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ le k'oˆ k'o hk'e leh teˇ ha leh, oˇ teˇ hk'aˇ maˇ heˆ law ma le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e Manˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ hk'aw loꞈ la ve awˬ lawn maˇ heˆ law. Oˇ ve awˬ hk'e teˇ hkui oˇ ve chi teˇ hkui k'oˆ ve สมุทรสาคร ပြည်နယ် awˬ hk'e leh le liꞈ hiˉ yaˇ, liꞈ hiˉ coˇ yehˬ, liꞈ hiˉ coˇ yehˬ teˇ, liꞈ hiˉ coˇ yehˬ teˇ maˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo oˇ ve awˬ hk'e leh k'awˇ ha g'aˇ Manˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ, Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ pa awˬ e awˬ kanˉ te caˇ paˍ naˉ neˬ le k'o kanˉ te caˇ paˍ yaˇ liꞈ hiˉ yaˇ teˇ g'awˬ k'awˇ ha g'aˇ oˇ kaˬ lo liꞈ hiˉ coˇ yehˬ henˇ chehˇ ve ceˇ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'awˬ Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma 27 g'aˇ kanˉ te chehˇ ve oˇ kaˬ lo teˇ hk'aˇ awˬ chaw Htaiˇ chaw teˇ g'uiˬ maˇ dawˇ cawˇ leh le liꞈ hiˉ coˇ yehˬ oˇ ve hpawˇ ve aꞈ Htaiˇ chaw maˇ dawˇ cawˇ leh awˬ hk'e Htaiˇ အစိုးရ taˍ piˇ leh awˬ hk'e leh awˬ chi teˇ hkui paˍ leˆ teˇ g'uiˬ laˬ leh oˇ liꞈ maˍ ve coˇ yehˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma 27 g'aˇ hpehˇ a leh hpehˇ k'ai leh awˬ hk'e cehꞈ na chehˇ ve yoˬ ce le. Oˇ hk'e g'a suhˍ ve yoˬ. Hk'e k'o peuˬ laˉ htaˇ kaꞈ le teˇ pawˆ g'a hoˆ piˇ-oˬ, hoˆ piˇ ve liꞈ hiˉ coˇ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpawˇ k'o Manˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ maꞈ hpehꞈ leh chehˇ maˇ hpehꞈ leh Htaiˇ miˬ awˬ gaˬ e ve aꞈ pa taw leh awˬ e awˬ pa awˬ e chi awˬ hk'e leh kanˉ te caˇ ve k'o yaˇ teˇ g'aˇ nyi maˇ g'a oˇ liꞈ hiˉ coˇ yehˬ teh leh bawˬ daꞈ yehˬ teh leh awˬ hk'e oˇ kaˬ lo Manˇ mvuhˇmiˬ a shu yawˇ chaw yawˇ a shu yawˇ coˇ yehˬ saˍ saˍ ma teˇ g'aˇ oˇ hk'e te kuˬ leh awˬ hk'e liꞈ maˍ tcuh chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le teˇ hpaˍ Htaiˇ chaw k'o dawˇ cawˇ ve chaw awˬ g'aˇ piˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Manˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ haꞈ leh awˬ hk'e ga piˇ ve chaw kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o Manˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ uiˍ la mvuh la ve yawˇ hui oˇ kaˬ lo ngaˬ oˇ htaˇ Htaiˇ miˬ chi แม่สอด lo chehˇ leh le chi kanˉ te htaˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o Manˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ chi awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve kaˇ laˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ laˬ leh liꞈ ca maˍ laˇ ve k'oˆ ma, liꞈ ca maˍ la k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ hui caˉ daꞈ leh liꞈ teˇ g'uiˬ ca henˇ tcuh g'a ve le. Oˇ hk'e ve a yawˇ hui chi awˬ hk'e leh cheuˬ k'ai ve a nyi maˇ g'a ve chaw teˇ g'uiˬ cawˬ ve law k'oˆ ma le teˇ hpaˍ k'o hk'e. Oˇ hk'e te leh awˬ taiˍ piˇ ve taiˍ leh awˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ a hpeh k'ai ve, kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ a hpeh k'ai ve, cuˇ yehˬ hoˆ tcuh ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve hk'e k'o chi ve a, neˇ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ le Htaiˇ miˬ awˬ lo awˬ hoˉ naˬ g'a te chehˇ ve law k'o hk'e leh le chi ve ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw yaˇ haˍ chi teˇ hkui haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a tcuhˉ haꞈ k'aˉ piˇ naˉ neˬ le hk'e k'o awˬ yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ le awˬ pa awˬ e kanˉ te caˇ leh awˬ pa awˬ e kanˉ te caˇ kuiˬ awˬ kaꞈ shaˍ ve hk'e yoˬ. Kanˉ te caˇ k'o yaˇ teˇ g'aˇ nyi maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ border yehˬ hk'aw chehˇ leh liꞈ henˇ tcuh ve k'o hk'e leh yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ a shu yaˇ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw yaˇ kaꞈ Htaiˇ miˬ awˬ maˇ chehˇ gaˇ le. Aˬ htoꞈ ma yawˇ hui a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a k'oꞈ e g'a k'o, a shu yawˇ heh ngeuˇ g'a meuꞈ, a shu yawˇ ve te mi heh, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ k'o lehˬ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'oꞈ e tuˬ ve chaw deˇ deˇ yoˬ le. Hk'e ve a pa taw leh chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ k'o chi teꞈ tsuhˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ liꞈ maˍ chehˇ ve liꞈ henˇ chehˇ ve k'o a tcuhˉ a hkaw aˬ piˇ haꞈ k'aˉ piˇ tehꞈ nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ a ve teˇ g'uiˬ a k'o kaꞈ le suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e teˇ g'uiˬ maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ. Nawˬ hui le shaˍ ve hk'a shuˍ mvuhˇmiˬ a soˉ yaꞈ kaꞈ maˇ daꞈ ve a pa taw leh le tuꞈ hkanˍ jaˇ hk'e k'o, Htaiˇ miˬ awˬ hpaw la ve k'o kanˉ ca te caˇ la ve k'o awˬ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ laˬ ve a pa taw leh le hk'e k'o chi teˇ hkui oˇ ve yehˬ, oˇ ve liꞈ henˇ coˇ yehˬ hoˆ baˬ piˇ a ve ceˇ hk'e k'o hk'e leh, yaˇ ehˉ k'aw ha g'aˇ liꞈ henˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e awˬ k'ai leh hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ naˬ kaꞈ maˇ shiˍ le. Chi yaꞈ sheh k'oˆ ve สมุทรสาคร piˍ nehˬ awˬ le chi ve oˇ kaˬ lo dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e bon lawˬ piˇ sheˍ le. Yawˇ hui k'awꞈ caˉ leh coˇ yehˬ hpaw g'a tuˬ ve awˬ pon Htaiˇ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha gu piˇ leh k'awꞈ caˉ leh chehˇ leh liꞈ henˇ g'a tuˬ ve awˬ pon saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'uiˬ kaꞈ le maˇ hpeh k'ai, hpeh k'ai a ve kaꞈ k'awꞈ hpehˇ tawˆ piˇ leh yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e bon lawˬ piˇ sheˍ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ မန္တလေး မြင်းခြံ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ k'o hk'e, ကျောက်ပြုတ်ခ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ k'o ceˇ ma, oˇ ve ma ve ma taꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ကာကွယ်ရေး maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ loꞈ e leh awˬ hk'e ca bawˆ piˇ ve ceˇ. October 12 nyi taˇ vaˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Ma maꞈ yaˇ hpawˇ 10 g'aˇ suh ve ceˇ. Hk'e k'o 3 naˍ riˍ hk'e bawˆ daꞈ peuˬ leh awˬ ma chaw g'a ga bawˆ paˍ 150 g'aˇ hk'e loꞈ la ve a pa taw leh ကာကွယ်ရေး maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ k'awꞈ tzuhˆ k'awꞈ la ve yoˬ ceˇ. ကာကွယ်ရေး maꞈ yaˇ hpawˇ tuˉ k'o hk'e leh heuˆ e ve suh ve tuˉ maˇ htoꞈ maˍ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yaˇ nyiˉ mvuhˇmiˬ awˬ chaw hpaw hk'oˆ teˇ g'uiˬ oˇ Eˇ leˇ, neˇ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ Eˇ leˇ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ k'ai ve chaw oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ k'awꞈ uiˍ a laˇ leh oˇ kaˬ lo k'awꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ oˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ ceˇ. Yawˇ hui chehˇ ve cawˬ oˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ g'uiˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ma mvuhˇmiˬ ve chaw, ma mvuhˇmiˬ yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ chaw ma chaw aˉ yaˇ yuˬ a laˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh le chi awˇ pfuhˇ k'o teˇ pfuhˇ, awˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ chi kanˉ maˇ cawˬ ceˇ. Kanˉ te caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve naˉ neˬ le oˇ hk'e ve hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ nyiˉ mvuhˇmiˬ awˬ k'o lehˬ a laˬ hk'e teˇ hkoˇ hk'e yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ kanˉ maˇ cawˬ ceˇ le. Oˇ hk'e ve g'a mawˬ ve ma mvuhˇmiˬ chaw yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ k'ai g'a ve k'o k'ai, Htaiˇ miˬ k'ai g'a ve k'o k'ai, India mvuhˇmiˬ k'ai g'a ve k'o k'ai, awˬ paˇ awˬ keu k'ai leh awˬ kanˉ te caˇ g'a k'o te chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ g'aˇ oˬ ve chaw hk'e leh le ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tuꞈ hkanˍ jaˇ ceˇ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui yaˇ nyiˉ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ ceˇ. October 13 nyi htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ heꞈ ceˇ mehˍ le. Yaˇ nyiˉ maꞈ yaˇ lehˬ awˬ hk'e ma maꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ heꞈ ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Loikaw hk'aˬ teˇ taw le k'oˆ k'o Loikaw, Dimoso, Hpruso, Bawlahkehˇ k'oˆ kuiˬ hpeh hko oˇ kaˬ lo ngaˇ မြို့နယ် awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Bawˆ daꞈ hehnˇ jaˇ tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ. Hk'e k'o le chi Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve mehˍ le. Htaiˇ miˬ awˬ chi 10 hk'awꞈ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ oˇ ve nawˬ hui kaꞈ sa taˇ hk'aw g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Iˉ kaˆ hehˉ peuˬ leh oˉ k'oˍ mvuh meuˆ ve tuˬ ve le hair dryer, oˉ k'oˍ mvuh meuˆ ve tuˬ ve oˇ ve hk'e te leh aˬ miˍ aꞈ tcuhˉ a leh hk'e te oˉ k'oˍ aꞈ meuˆ ve a te htaˇ le daˆ laiˆ ve le aˬ miˍ aˬ miˍ daˆ laiˆ leh awˬ hk'e yaˇ miˇ oˇ ve chi oˇ kaˬ lo ceh paˍ suh sheˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te ve aꞈ pa taw leh oˇ ve chi awˬ hk'e oˉ k'oˍ meuˆ tuˬ oˇ ve chi 89 baꞈ, 89 baꞈ ceh awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ leh vuiˬ a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ ve aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui oˇ ve hawˉ paˍ oˇ ve aꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca leh awˬ hk'e yawˇ hui awˬ ti aꞈ g'aꞈ ca g'a leh aˬ laˬ hk'e 30,000 hpaˆ naˍ le oˉ k'oˍ meuˆ ve tuˬ ve oˇ ve, oˇ kaˬ lo 30,000 hpaˆ k'oˆ naˍ, 50,000 hpaˆ k'oˆ naˍ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ a soˉ yaꞈ teˇ k'ai-oˬ ceˇ. Hk'e k'o nawˬ hui chi ve electric le chi aˬ miˍ aꞈ caˉ daꞈ leh awˬ sha tiꞈ taˍ tuˬ loˍ jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui oˉ k'oˍ meuˆ ve, oˉ k'oˍ meuˆ ve ve teˇ yanˇ htaˇ le nawˬ hui piˇ laˆ miˬ hk'awˇ a ve awˬ hk'oˆ k'o, nawˬ hui hkuˇ nuˆ hk'a dehꞈ tcuhˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hkuˇ nuˆ tcuhˉ kaꞈ awˬ to teˇ hpaˍ k'o awˬ to nehˆ nawꞈ-e, oˉ k'oˍ meuˆ kaꞈ nehˆ nawꞈ-e te leh oˇ chi aˬ miˍ oˉ k'oˍ meuˆ ve tuˬ ve kaꞈ nehˆ nawꞈ-e, iˉ kaˆ ca loꞈ-e k'o kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ daˆ laiˆ la ve law le. Oˇ hk'e ve aꞈ kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e teˇ g'uiˬ hk'e k'o awˬ hk'e leh oˇ ve sha tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Aˬ miˍ daˆ tsuhˆ pehˍ ve naˉ neˬ le oˉ k'oˍ meuˆ ve te leh 16 ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ Htaiˇ miˬ awˬ loꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Chi ve htaꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ yehˇ ve chaw teˇ g'uiˬ sha tiꞈ taˍ tuˬ ve. Hk'e te teˇ pawˆ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo yoˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ kanˉ te maˇ miˬ awˬ te leh hk'aw loꞈ la ve chi กาญจนบุรี k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ lawn le. กาญจนบุรี k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ, oˇ ve chi shaˍ teˇ g'uiˬ ka lonˉ chi hui oˇ ve hk'a, chaw paˇ oˇ paˇ kaꞈ hk'a hoˆ a leh yawˇ hui shaˍ teˇ g'uiˬ taˆ ve, oˇ hk'e le ve ngaˇ shaˍ bawˇ taˆ ve kaˇ k'oˆ a ve law ceˇ. Yawˇ hui awˬ baˬ awˬ ve awˬ ha hk'aw k'o le oˇ kaˬ lo maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ yawˇ hui paˍ liˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ sawˉ meuˇ ceˇ. Hk'e k'o kaˇ oˇ ve chi loꞈ la k'o, kaˇ ve tanˬ cheˬ naˉ neˬ le kaˇ ve naˍ naˆ tsuhˇ ve cawˬ ve law le. Hk'e k'o naˍ naˆ tsuhˇ awˬ hk'e leh, kaˇ chi teˇ hkeh k'o awˬ hk'e leh naˍ naˆ tsuhˇ k'o hk'aˬ ma cawˬ ve hk'aˬ nyiˇ kiˉ lo g'a cawˬ ve law le. Yawˇ hui taˆ maˇ ve naˉ neˬ le paˍ awˬ taˍ cheˬ. Kaˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh oˇ ve maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, paˍ awˬ cheˬ naˉ neˬ le yawˇ hui oˇ ve awˬ leuˉ naˍ naˆ tsuhˇ awˬ hk'e maˇ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o paˍ liˆ teˇ g'uiˬ kaˇ oˇ ve laˬ ve aꞈ maˇ sawˉ meuˇ leh awˬ tawˍ piˇ a leh awˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ yehˬ miˉ hpaw nyi a leh awˬ, maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ hk'aw loꞈ la ve hk'a peu-eˬ chi 108 g'aˇ law ceˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ 70 g'aˇ ceˇ, yaˇ miˇ ma awˬ 38 g'aˇ. Kaˇ oˇ ve hk'aw hk'e te hk'aw loꞈ la ve le. Oˇ hk'e te leh awˬ teˇ pawˆ yawˇ hui aꞈ teˇ toˆ peuˬ teˇ toˆ kaˇ te leh awˬ hk'e paˍ liˆ, oˇ ve paˍ liˆ yawˇ naˉ neˬ le suhˍ k'ai ve aꞈ g'a mawˬ peuˬ leh awˬ hk'e yawˇ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ hk'awꞈ peu piˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ le. Teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'awꞈ peu k'o lehˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'uiˬ lehˬ g'aˇ oˬ ve maˇ maꞈ yaˇ te kuiˬ awˬ k'awꞈ peu piˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ hk'e k'oˆ a ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ yawˇ hui chi awˬ le. Kaˇ g'aꞈ paˍ oˇ ve k'o le yawˇ hk'aˬ ma g'a ve le k'oˆ k'o, yawˇ k'o awˬ hk'e 7000 baꞈ, 7000 baꞈ ceh g'a ve ceˇ. Chi yawˇ kaˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve le oˇ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hk'e k'o, kanˉ te caˇ paˍ chi teˇ g'uiˬ chaw oˇ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw loꞈ la tuˬ ve awˬ pon teˇ g'aˇ ve aꞈ baˆ 10000 hpaˆ te leh 30000 awˬ kaꞈ hk'a gaˬ g'a piˇ ve ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o baˬ kaˇ awˬ k'ai tuˬ, teˇ hpaˍ k'o Malaysia hpawˇ awˬ k'ai tuˬ, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ oˇ hk'e te leh awˬ k'ai tuˬ ve aꞈ hk'aw loꞈ la ve teˇ g'aˇ, oˇ kaˬ lo กาญจนบุรี lo Htaiˇ paˍ liˆ teˇ g'uiˬ yuˬ g'a ve yoˬ ceˇ le. Chi ve kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ awˬ le October ha pa awˬ hk'aw lo awˬ meh g'awˆ paˍ miˆ te piˇ tuˬ ve awˬ pon awˬ meh ca keu la k'oˆ leh awˬ hk'e k'oˆ chehˇ a ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui October 15 nyi te leh awˬ 29 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Chi oˇ ve baꞈ nyiˇ ve kanˉ te caˇ paˍ ve lehꞈ maꞈ te laˇ tuˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o October 30 nyi te leh awˬ December ha pa hk'a gaˬ k'o awˬ hk'e leh naˆ tsuhˇ, oˇ ve naˆ tsuhˇ hpawˇ seˇ seˆ ve naˉ neˬ le, chaꞈ nyi ve naˉ a naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve aꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi peuˬ k'o, oˇ hk'e te leh piˇ la te piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ meh ca keu la hpehꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'e leh Maˇ mvuhˇmiˬ, Laoˇ mvuhˇmiˬ, Cambodia mvuhˇmiˬ leh Vietnam mvuhˇmiˬ ve, Vietnam mvuhˇmiˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh ca keu la hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Oˇ hk'e k'oˆ a ve law. nawˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ chehˇ leh teꞈ tsuhˇ baꞈ maˇ cawˬ k'o kaꞈ le, hk'a dehꞈ htaw na leh awˬ meh ca keu a taꞈ le, ca te a taꞈ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui a soˉ yaꞈ taˆ maˇ ve awˬ hpfuhˇ awˬ hk'e 293870 awˬ kaꞈ awˬ g'a piˇ ve k'oˆ a ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na k'o 105,000 hk'e g'a piˇ ve ceˇ. Awˬ kaꞈ lehˬ awˬ te caˇ paˍ caˇ ve naˍ, kanˉ te paˍ caˇ ve naˍ, toˇ maˇ suhˍ naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui nawˬ taˍ yaˍ veˬ naˉ neˬ le, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te kanˉ te g'a ve, nawˬ k'ai ve laˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ teꞈ tsuhˇ dawˇ haˍ tuˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ naˉ. Oˇ hk'e k'o hk'a dehꞈ htaw na leh awˬ hk'e, Htaiˇ miˬ awˬ hk'e te hk'awˇ ceˇ a ve kehˉ k'o le, baꞈ ca te leh chehˇ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ chi teˇ hkui le, caˇ hpyaꞈ hpu heˍ caˇ paˍ awˬ moˍ, yaˇ chaw bon chiˇ tuˬ awˬ moˍ naˉ neˬ le, miˬ tcuhˉ shaw paˍ awˬ moˍ chi ve a ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ taˍ maˍ daˆ kaꞈ chi ve hpaˇ oˇ ve a maˇ haꞈ yuˬ awˬ meh naˬ mehˍ pyehˆ suhˍ yeˇ k'oˆ ve awˬ hk'aw keu piˇ a ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ le 2024 hk'awꞈ htaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ ve hpu aꞈ heˍ caˇ k'ai ve chaw 10 billion, 10 million billion ceˇ, naˉ neˬ le, oˇ hk'e 10 billion oˇ hk'e ma heˍ caˇ k'ai a ve law ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, chi ve aꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ heˍ caˇ paˍ teˇ g'uiˬ chaw, chaw mawˇ lawˇ paˍ pi geh leuˉ leh heˍ caˇ k'ai a ve law ceˇ. Hk'e ve chi ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ a suˉ yaꞈ kaꞈ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ leh awˬ tcuhˉ peuˬ hk'a gaˬ g'aꞈ chehˇ ve yoˬ naˉ neˬ le. Chi ve aꞈ a shu hk'aˬ kaˬ lo te a k'o hk'aˬ kaˬ lo a yeˇ yuˬ leh awˬ hk'e yawˇ hui teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ a yeˇ yuˬ k'ai tuˬ ve yoˬ tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Nawˬ hui caˇ hpyaꞈ hk'aw te chehˇ a ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ ca cawˬ k'o g'aꞈ le venˇbaˆ haˆ haˆ dawˇ hpfuhˆ leh haˆ haˆ k'awꞈ laˇ le. Shu ve, shu hk'e le a g'a, shu ve hpu aꞈ hk'e le g'a caˇ k'oˆ leh, nawˬ hui caˇ kaꞈ nawˬ hui a naˍ tiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui miˇ yaˇ caꞈ kaꞈ nawˬ hui teꞈ tsuhˇ awˬ bon maˇ cawˬ le. Shu ve kuiˬ soˇ paˇ jaˆ te leh shu ve hpu aꞈ te a ve aꞈ, shu ve kanˉ te a ve aꞈ nawˬ hui heˍ caˇ puiˉ ve chaw k'oˆ leh le, nawˬ hui kaꞈ teˇ co-e ma g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ maˇ heˆ naˉ neˬ le. G'a caˇ g'a dawˬ kaꞈ teˇ hkui ceh yoˬ. Nawˬ hui awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hoꞈ awˬ haˆ kaꞈ taˍ leh G'uiˬsha hkui ve aꞈ g'a hkanˍ tuˬ naˉ neˬ le. Hk'e k'o shu ve hpu aꞈ taˇ heˍ caˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ caˇ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh awˬ hk'e leh chi teˇ hkui le, aˬ suhˉ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ maˍ chehˇ hk'a shuˍ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ a miˆ htoˆ a ve le yawˇ hui hehˆ paˍ a suˉ yaꞈ online hk'aw te leh bon maˍ ve, bon lawˬ ve, liꞈ hpu maˍ ve teˇ g'uiˬ maˇ te k'oˆ a ve le. Chi teˇ hkui oˇ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh awˬ hk'e bon zeˇ oˬ zeˇ oˬ bon yehˬ k'oˆ ma oˇ kaˬ lo ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ kaꞈ hpeh k'ai oˬ ceˇ, hpeh k'ai oˬ leh g'aˇ hteꞈ chaꞈ na chehˇ ve, oˇ ve cehꞈ na chehˇ ve k'oˆ leh awˬ teˇ hkui g'aˇ oˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpeh chehˇ ve ceˇ. Chi teˇ hkui oˇ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ le oˇ hk'e tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpehˇ peuˬ a ve ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ cawˬ k'o kaꞈ, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hto piˇ a le. K'ai hpehꞈ ve laˇ, maˇ k'ai hpehꞈ ve laˇ, maˍ hpehꞈ ve laˇ, maˇ hpehꞈ, maˍ hpehꞈ ve laˇ k'oˆ leh hk'a dehꞈ na leh te toˇ te laˬ sheˍ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ le ngaˬ kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ kaꞈ maˇ kaˇ jaw Madagascar k'oˆ ceˇ oˇ ve, oˇ ve mvuhˇmiˬ chaw le haˍ g'awˇ jaˇ ceˇ. Teˇ hkui ca k'oˆ k'o ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'e le naˉ neˬ le, ma mvuhˇmiˬ hk'e le haˍ g'awˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ a soˉ yaꞈ chaw hk'e mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ nyiˇ teˍ fawˉ mehˍ leh awˬ hk'e yawˇ hui tiˉ, yawˇ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ tiˉ oˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ geh hpu nyiˉ caˇ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ 75% chi awˬ hk'e le le haˍ g'awˇ jaˇ ceˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ lawꞈ ve naˉ oˇ hk'e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, aˬ miˍ kaꞈ maˇ g'a, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ lawꞈ. Oˇ hk'e te a laˇ leh chi yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'uiˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ te leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve aꞈ g'aˇ hteꞈ pa htoˇ aˉ ve naˉ saˍ daˆ pyaˇ ve, oˇ hk'e te ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ hui oˇ yawˇ hui yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ saˍ daˆ pyaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui maꞈ awˬ moˍ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ ve maꞈ awˬ moˍ naˍ baꞈ suhˍ k'oˆ a mawˬ le. Yawˇ hui naˍ baꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ ve naˍ maˇ suhˍ le. Oˇ ve yawˇ hui แคบแซะ k'oˆ ve naˉ neˬ yawˇ hui maꞈ awˬ moˍ oˇ ve chi kaꞈ Tcuh yaˇ nehˬ pa htoˇ aˉ paˍ ဆန္ဒပြ paˍ awˬ moˍ geh ca pawˇ la ve ceˇ. Hk'e k'o hk'e ဆန္ဒပြ paˍ yaˇ nehˬ mvuhˇmiˬ yaˇ leh awˬ hk'e maꞈ yaˇ pawˇ daꞈ naˉ neˬ hk'e te leh chi teˇ hkui သမ္မတ te chehˇ a ve, သမ္မတ oˇ ve အန္တရာယ် oˇ ve hpaˇ, oˇ ve chi awˬ hk'e leh, oˇ British awˬ ve caꞈ poˍ te leh hpaw e oˬ ceˇ. Peˍ teˇ awˬ ve maꞈ yaˇ caꞈ poˍ te leh hpaw e oˬ ceˇ. Aˉ yaˇ kaꞈ yawˇ hui လွှတ်တော် awˬ hk'aw mehˆ keu daꞈ leh awˬ, mehˆ keu daꞈ leh သမ္မတ chi ve a ထောက်ခံ laˇ maˇ ထောက်ခံ laˇ mehˆ keu daꞈ ve chi awˬ hk'e leh, သမ္မတ maˇ ထောက်ခံ naˉ neˬ le. 130 mehˆ chi သမ္မတ maˇ ထောက်ခံ oˬ naˉ neˬ le, yawˇ a maˇ dawˇ cawˇ ve teˇ mehˆ chi, teˇ mehˆ chi awˬ hk'e leh mehˆ maˇ keu ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e လွှတ်တော် awˬ hk'aw mehˆ keu daꞈ ve သမ္မတ maˇ dawˇ cawˇ ve a pa သမ္မတ kaꞈ hpaw e oˬ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ yawˇ hui maꞈ hpawˇ ve a naˍ k'awꞈ te leh awˬ, chi Gen Z k'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh awˬ jehˬ daꞈ leh awˬ, yawˇ hui သမ္မတ k'awꞈ leuˆ k'ai tuˬ ve naˉ awˬ suhˉ oˇ hk'e tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui, chi teˇ hkui teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le a suhˉ htaˇ Philippines maˇ k'oˆ Indonesia teˇ kaˬ le le, maˇ k'oˆ chi beuꞈ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh ဆန္ဒပြ kuiˬ uˉ peunˍ suhˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ hk'e leh mvuhˇmiˬ a kaꞈ, mvuhˇmiˬ kaꞈ piˍ pa la g'a ve law mehˍ le. Yaˇ nehˬ ve awˬ g'aˇ k'oˆ lehˬ, heh jaˇ law mehˍ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh yaˇ nehˬ Gen Z k'oˆ ve chi 25 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve mehˍ le. 25 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ nehˬ ehˉ teˇ hpaˍ le. Chi beuꞈ ve yaˇ nehˬ chi awˬ hk'e leh internet hkiˆ hpehꞈ ve a pa taw leh cheuˬ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ g'uiˬ a, yawˇ hui awˬ hoˉ te leh a pa taw leh chi teˇ hkui tuˉ k'o yawˇ hui ve သမ္မတ kaꞈ hpaw e oˬ naˉ neˬ oˇ hk'e tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, a suhˉ teˇ suhˉ awˬ hk'aw miˬguiˬ hk'oˆ awˬ le, Nobel ငြိမ်းချမ်းရေး k'oˆ ve awˬ, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ te piˇ leh mvuhˇmiˬ awˬ taˍ uiˍ yawˆ yan piˇ ve le, oˇ ve Nobel k'oˆ ve oˇ ve chi laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve Venezuela mvuhˇmiˬ awˬ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ g'a law yawˇ chi awˬ hk'e leh nehˉ hui ma mvuhˇmiˬ hk'e le yoˬ ceˇ le. Oˇ ve mvuhˇmiˬ a suˉ yaꞈ leh yawˇ hui chi awˬ hk'e leh tawˍ laˍ yeˇ, mvuhˇmiˬ awˬ suˉ yaꞈ tawˍ daꞈ paˍ yaˇ miˇ ma oˇ ve chi awˬ hk'e leh g'a hk'awˇ, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a hk'awˇ chehˇ a ve ceˇ le. Yawˇ hui yawˇ a, a suˉ yaꞈ awˬ suhˍ k'o g'aꞈ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ponˬ ve hpehˇ ve a g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ pon, democracy awˬ liˇ g'a tuˬ ve awˬ pon, te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve aꞈ ceˇ yawˇ aꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, g'aˇ oˬ ve chaw mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ chaw သမ္မတ Donald Trump g'a tuˬ ve hehˉ dawˇ a ve kaꞈ သမ္မတ Donald Trump maˇ piˇ lawˬ le, yaˇ miˇ ma oˇ ve g'a ve tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ chi nehˉ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ tiˍ pawˆ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ k'o le, chi hk'aˆ ngaˇ hk'aˇ, hk'aˆ ngaˇ hk'aˇ ma maꞈ yaˇ caꞈ poˍ te leh aˬ miˍ suhˍ ca hpehˇ ce la ve ceˇ mehˍ le. Hk'aˆ ngaˇ hk'aˇ oˇ ve caˉ daꞈ ve hkawˇ le, aˬ miˍ suhˍ 40 suhˍ ceˇ mehˍ le ca hpehˇ keu la ve chi awˬ hk'e leh, hk'aˆ awˬ meh naˇ loꞈ-ehˍ, naˇ huˇ nawehˇ hk'a le, maˍ hehˇ leh gawˇ htaˍ meh ve ceˇ. Nawˬ hui nawˬ awˬ hpawˇ chehˇ a ve tiˍ pawˆ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ g'uiˬ tuˉ shaˍ hehˇ, oˇ kaˬ lo hk'a le yoˬ, hk'a le hk'aˆ k'oˆ teˇ hk'aˆ awˬ k'o, yehˬ shehˆ yehˬ loꞈ e ve yoˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo le chi nyiˇ suhˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ chi ma maꞈ yaˇ aˬ miˍ suhˍ ca hpehˇ keu la ca bawˆ la ve aꞈ pa taw leh shaw shehˆ chi g'aˇ hpaˆ suh-oˬ ceˇ le. Nyiˇ suhˉ awˬ hk'aw ceh tiˉ hk'e tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui laˬ shoˍ venˇ, laˬ shoˍ venˇ, laˬ shoˍ venˇ yaˇ kawehˆ suhˍ lo lawˆ, oˇ ve tcuh oˇ kaˬ lo awˬ paˇ lo hk'e leh le chi naˆ taˆ a leh chaw teˇ moˍ kaˇ hk'aw tcuh a ve le. Hk'e te leh kaˇ teˇ hkeh a chaw hk'awˇ ca dawˆ la ve yoˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo kaˇ yuˬ k'ai ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ma maꞈ yaˇ laˬ shoˍ venˇ a uˉ peunˍ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh awˬ, kaˇ shu hk'awˇ k'ai ve, chaw hk'awˇ dawˆ ve k'oˆ ve teˇ hkui teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ceˇ mehˍ le. Saiˍ kehˍ hk'awˇ ve, saiˍ kehˍ lu k'ai ve, suh caˆ teˇ g'uiˬ hpu teˇ g'uiˬ lu k'ai ve, hpu guˉ pe lu k'ai ve, teˇ g'uiˬ teˇ hkui teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, yawˇ hui paˍ leˉ a ca taiˍ piˇ kaꞈ a yeˇ maˇ yuˬ laˇ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui laˬ shoˍ venˇ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ lawˬ. Hk'e k'o, April ha pa 22 nyi taˍ leh October 14 nyi hk'a gaˬ, chaw hk'aw dawˆ leh aˉ htaw chaw ve, lu yuˬ hiˉ yuˬ k'ai ve, oˇ ve chaw hk'a peu-eˬ 48 pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Laˬ shoˍ hpawˇ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ law. Hk'e k'o, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ te toˇ te laˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ sha tiꞈ taˍ leh te toˇ te laˬ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ pawˆ chi naˇ saˍ, naˇ saˍ venˇ awˬ le, naˇ saˍ မြို့နယ်, naˇ saˍ မြို့နယ် awˬ hk'aw lo le chi ပလောင် maꞈ yaˇ uˉ peunˍ kuiˬ awˬ ti awˬ ma maꞈ yaˇ caꞈ poˬ te leh aˬ miˍ suhˍ ca hpehˇ la ve aꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ suh ve yoˬ ceˇ. 17 hk'awꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh 15 hk'awꞈ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo awˬ hk'e a shaꞈ naˆ suhˍ heuˆ e ve le, aˬ miˍ suhˍ poˆ heuˆ e ve, naˆ suhˍ lonˉ heuˆ e ve awˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. A shaꞈ 10 hk'awꞈ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ leh 35 hk'awꞈ ve hawˉ hk'aˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. October 2 nyi te leh awˬ 14 nyi hk'a gaˬ ceˇ, oˇ kaˬ lo naˆ lonˉ ca bawˆ keu la leh awˬ chaw suh ve 33 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ kaꞈ ngaˇ g'aˇ paˇ ve yoˬ ceˇ. Naˆ suhˍ heuˆ e ve awˬ hk'e 31 g'aˇ, yaˇ ehˉ kaꞈ 10 g'aˇ paˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'aw e naˍ e ve naˆ suhˍ heuˆ e ve hk'aw teˇ pawˆ chi Htaiˇ leh maˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo Htiˇ hkiˇ hk'aˆ k'oˆ ve le chi yaˇ chaw taꞈ naˍ baꞈ awˇ awˬ moˍ uˉ peunˍ a kuiˬ awˬ ti k'o awˬ hk'e leh le, October 8 nyi, October 10 nyi htaˇ, maˇ maꞈ yaˇ caꞈ poˬ te leh awˬ hk'e ca bawˆ la ve, oˇ kaˬ lo awˬ hk'aw lo yehˬ teˇ g'uiˬ, bon yehˬ teˇ g'uiˬ luˬ e ve aꞈ g'a mawˬ le. Hk'e leh teˇ g'aˇ k'o awˬ hk'e leh yawˇ hui yaˇ chaw liꞈ bvuhꞈ ve, oˇ kaˬ lo aˬ miˍ toꞈ baˬ e kaꞈ le, liꞈ hpu aˬ miˍ maˇ toꞈ baˬ e lawˬ ceˇ le. Yawˇ hui oˇ teˇ g'aˇ awˬ ha htawꞈ taˆ la ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ca bawˆ la ve, caꞈ poˬ te leh awˬ hk'e ca bawˆ la ve aꞈ pa taw yawˇ hui oˇ kaˬ lo hk'aˆ yaˇ teˇ g'uiˬ 300 g'aˇ hpaˆ ceˇ mehˍ le, 300 g'aˇ hpaˆ g'a hpaw e ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'e yawˇ hui Htaiˇ miˬ awˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ, miˬ tcuhˉ awˬ ve le Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'uiˬ gaˬ la awˬ ceˇ le. Yawˇ hui chaw hpaw hk'oˆ teˇ g'aˇ gaˬ la chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ chaw sa taˇ pawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi October, February 1 nyi, 2021 hk'awꞈ te leh October 2025 hk'awꞈ le, oˇ kaˬ lo hk'a gaˬ chi maˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw caꞈ poˬ te leh awˬ hk'e maˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le naˉ neˬ le maˇ maꞈ yaˇ caꞈ poˬ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ ca bawˆ la ve awˬ 3744 pawˆ ceˇ mehˍ le. Hkaˉ mvuhˇmiˬ, yaˇ mvuhˇmiˬ, yaˇ nyiˉ mvuhˇmiˬ, nehˉ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ na hpawˇ oˇ hk'e kaꞈ hk'a peu-eˬ ca suhˍ k'o 3744 pawˆ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ leh suh paˍ chi awˬ hk'e leh 4135 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi oˇ ve NUG yawˇ hui caˇ laˇ g'awˆ paˍ awˬ moˍ g'awˆ a ve htaꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Maˇ mvuhˇmiˬ maˇ gawˬ sheˍ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, dawˇ nawˇ leh awˬ hk'e bon g'aˇ hteꞈ lawˬ piˇ sheˍ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma September ha pa hk'aw le nehˉ hui maˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ awˬ hk'aw chi 2025 hk'awꞈ 9 ha pa naˉ neˬ le September ha pa hk'aw teˇ mvuhˇmiˬ lonˉ yaˇ miˇ ma suh ve 47 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo g'aˇ oˬ ve chaw aˬ miˍ suhˍ poˆ heuˆ leh awˬ ma caꞈ poˬ te leh ca bawˆ la ve awˬ hk'aw yaˇ miˇ ma suh ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaˇ hu ma teˇ g'uiˬ kaꞈ paˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o hk'e dawˆ pehˍ aˉ laˇ ve, naˍ mvuhˇ naˍ taweh te leh dawˆ pehˍ aˉ laˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ. G'aˇ oˬ ve maˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e စစ်ကိုင်းတိုင်း hpawˇ maˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'aw tcuh awˬ hk'e 18 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hkaˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'awꞈ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Chi ve awˬ hk'e maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ le chi yawˇ hui caˇ laˇ te taˍ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui hkaˉ mvuhˇmiˬ baˬ mawˬ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ le yawˇ hui maˇ maꞈ yaˇ leh awˬ hkaˉ chaw maꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ heˆ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o October 9 nyi te leh 11 nyi hk'a gaˬ ceˇ maˇ maꞈ yaˇ awˬ hk'e caꞈ poˬ te leh awˬ hk'e ca bawˆ la ve, aˬ miˍ suhˍ 11 suhˍ ceˇ le ca hpehˇ keu la ve ca bawˆ la ve tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui nawˬ hui geh awˬ kaꞈ le a suhˉ htaˇ iˉ kaˆ htoꞈ kuiˬ iˉ kaˆ uiˍ kuiˬ nawˬ hui ti mi heh te caˇ paˍ iˉ kaˆ htoꞈ iˉ kaˆ uiˍ aˉ kuiˬ awˬ ti teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ sha tiꞈ te a le. Aˬ htaꞈ te k'oˆ k'o hkaˉ mvuhˇmiˬ suh htaˇ iˉ kaˆ uiˍ iˉ kaˆ htoꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh le awˬ tawꞈ ma cawˬ ve vuiˬ teˇ hpaˍ le yawˇ hui awˬ ha hk'aw mawˬ le kawˆ jaˇ vuiˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve teˇ hpaˍ le awˇ ngaˇ ceuˬ ceˇ maˬ le oˇ ve vuiˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yawˇ hui chi nawˬ hui yehˬ jaˇ yehˬ jaˇ yehˬ tzuhˬ awˬ hk'aw teˇ g'uiˬ yehˬ hk'aw teˇ g'uiˬ g'a mawˬ ve yawˇ hui iˉ kaˆ lonˉ leh awˬ ce la ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ oˇ hk'e te loꞈ la ve awˬ hk'aw vuiˬ awˬ tawꞈ ma cawˬ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e vuiˬ htawˆ heuˆ leh chaw suh ve tuˉ k'o hk'e maˇ mawˬ yawˇ hui chaw yuˬ g'a leh vuiˬ oˇ ve htaꞈ dawˆ pehˍ g'a ve teˇ g'uiˬ g'a mawˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui te mi heh maˇ k'oˆ nawˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ k'oˆ iˉ kaˆ uiˍ ve awˬ ti gaˬ laˇ k'o, hk'e leh le iˉ kaˆ htoꞈ e ve yawˇ k'ai k'o kaꞈ nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ sha tiꞈ taˍ. Yehˬ jaˇ yehˬ tzuhˬ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ nyi suhˆ hpaꞈ teˇ g'uiˬ, suhˆ hpaꞈ teˇ g'uiˬ oˇ ve hoˆ a k'o kaꞈ le awˬ hawˉ hk'a dehꞈ nyi suhˆ k'aˉ teˇ g'uiˬ hawˉ le yehˬ jaˇ yehˬ tzuhˬ nawˬ hui maˇ heˆ te mi jaˇ te mi tzuhˬ heh jaˇ heh tzuhˬ awˬ hk'aw le nawˬ hui hk'a dehꞈ sha tiꞈ te leh awˬ hk'e nyi leh te chehˇ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ chi ngaˬ hui California, California mvuhˇmiˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ le chi October, October ha pa k'awˇ ha 10 pa, 11 ha pa k'o hk'e leh faˆ suh bawˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve mehˍ le ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ nyi paˍ hui faˍ naˍ hui yawˇ hui ngaˬ yaˇ awˬ pa hui yawˇ hui faˆ suh ca bawˆ e ve mehˍ le heh puiˉ hk'awꞈ ca bawˆ e ve awˬ ti awˬ ti cawˬ ve yawˇ hui maꞈ bawˆ oˇ ve shaˍ shaˍ bawˆ kuiˬ awˬ ti le chaw maˇ oˇ ve hteuꞈ a suˉ yaꞈ haꞈ shaˉ ve hteuꞈ teˇ g'uiˬ maˇ g'a bawˆ ve awˬ ti kaꞈ cawˬ ve yoˬ, g'a bawˆ ve awˬ ti kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ nyi ve a teˇ g'aˇ ve a 10 hkeh naˍ, 10 hkeh naˍ 5 hkeh naˍ le oˇ hk'e te taˇ maˇ ve mehˍ le. Aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ chaw ngaˬ hui chehˇ kuiˬ Missouri awˬ oˇ yaˇ chaw teˇ moˍ awˬ kaˍ awˬ nu chehˇ ve ca bawˆ la leh awˬ, yawˇ hui paˍ leˆ kaꞈ meuˉ leh oˇ shaˍ bawˆ ve lehꞈ maꞈ kaꞈ yawˇ hui paˍ leˆ te k'ai ve mehˍ le. Oˇ hk'e cawˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'e te leh chi teˇ hkui California oˇ ve piˍ nehˬ awˬ hk'aw lo le oˇ ve faˆ suh teˇ hkeh sheˆ ngaˬ pawˇ k'oˆ k'oˆ ma le, sheˆ ngaˬ pawˇ maˇ hkawˇ k'o, maˇ hkawˇ k'o sheˆ ngaˬ pawˇ k'oˆ ve le, kaˇ laˇ hkawˇ k'o square k'oˆ ve le, oˇ awˬ mo faˆ ehˉ awˬ mo gaꞈ gaꞈ lehˬ ve le, faˆ suh k'oˆ ve laˇ laˇ oˬ hkawˇ k'o hk'e leh, oˇ ve chi chi htaˇ kaꞈ chaw hu a ve a shuˍ a ceˇ k'oˆ ma le, teˇ hkeh chi awˬ hk'e leh k'ai leh neˇ hui chaw yaˇ mawˬ k'o teˇ pawˆ tiˉ hk'e te pawˆ keu leh awˬ hk'e te gaˆ tsuhꞈ ve le. Oˇ hk'e te la ve teˇ hkeh cawˬ ve k'oˆ leh awˬ, paˍ leˆ le awˬ ha htawnˍ leh awˬ teˇ kaˬ le le a nehˉ a ve ceˇ. Oˇ California yawˇ hui awˬ ti naˉ neˬ le oˇ ve faˆ suh chi hk'e le ve chaw yaˇ hk'e te gaˆ tsuhꞈ puiˉ ve a pa taw leh nyiˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ gaˆ tsuhꞈ leh geuꞈ leh awˬ hk'e seˉ yoˬ gaˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ, sha tiꞈ taˍ chi hk'e le ve oˇ ve nawˬ hui a gaˆ tsuhꞈ puiˉ ve taiˆ hk'aiˆ puiˉ ve k'oˆ leh naˉ neˬ le oˇ hk'e te leh awˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ paˍ leˆ oˇ hk'e sha tiꞈ piˇ a ve kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chi awˬ hk'e leh chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ sha tiꞈ piˇ a ve naˉ neˬ le oˇ hk'e heh puiˉ hk'aw, heh puiˉ hk'aw yawˇ hk'aˇ yawˇ uiˍ la ve k'o awˬ hk'e leh, yawˇ chaw a awˬ paˇ neˇ a k'o hpaw e ve naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw hu a ve a shuˍ a ceˇ, faˆ suh ehˉ oˇ ve chi awˬ hk'e leh oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e te chi teˇ hkui ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ le awˬ ti awˬ ti taˍ maˍ daˆ Donald Trump baꞈ maˇ cawˬ e ve passport tehˆ taˇ peuˬ e ve awˬ hk'awꞈ peuˬ e ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ hpeh chehˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ kaꞈ 600 hpaˆ cawˬ law ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh yuˬ g'a leh awˬ hk'e maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'awꞈ peuˬ piˇ oˬ k'oˆ ve kaꞈ g'a kaˇ ve a suhˉ htaˇ, teˇ suhˉ awˬ hk'awꞈ k'o le maˇ mvuhˇmiˬ chaw hpaw hk'oˆ te leh laˬ ve, chaw hpaw hk'oˆ te leh laˬ ve Kaˇ laˇ Muslim chaw naˉ neˬ le maˇ mvuhˇmiˬ ve Kaˇ laˇ Muslim chaw teˇ g'aˇ ICE awˬ moˍ k'oˆ ve hpeh g'a leh awˬ, yawˇ chaw yaˇ miˇ ma naˍ mvuhˇ naˍ taw te ve chaw law ceˇ. Oˇ hk'e te leh awˬ hpeh g'a ve hk'a teˇ mvuhˇmiˬ awˬ k'oꞈ peuˬ piˇ naˍ maˇ suhˍ naˉ neˬ le yawˇ hui Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o le oˇ hk'e tehꞈ suhˍ ve yoˬ. A shu yawˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ la ve k'oˆ kaꞈ le chaw daꞈ tiˉ gaˬ la ve maˇ heˆ, maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ gaˬ la ve a pa taw leh, a hk'oˆ yeˇ hk'e taw g'a kaꞈ teˇ hpaˍ k'o a hk'oˆ yeˇ a kaꞈ maˇ yuˬ puiˉ maˇ yehˇ puiˉ le. Nawˬ cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te caˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve a maˇ nyi te leh awˬ hk'e maˇ laiˉ ceuˬ ve ca g'awˆ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'a teˇ mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ kaꞈ awˬ liˇ uˉ paˍ deˬ teh ve g'aꞈ na tuˬ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ lawn sha taˇ suhˍ laˇ kaˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook hk'aw k'o le ngaˬ keu a ve teˇ ha pa gaˬ k'o, yawˇ hui k'awꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ hui Facebook suhˆ mehˉ laˇ law. YouTube hk'aw k'o k'awꞈ caˉ leh nyi le. YouTube hk'aw k'o nawˬ hui subscribe kaˇ laˇ hkawˇ k'o subscribe te a ve k'oˆ ma le, oˇ kaˬ lo nyiˉ keu piˇ a k'o, nawˬ hui chi ngaˬ teˇ suhˉ le le k'oˆ a ve a nawˬ hui k'awꞈ na gaˇ k'o, oˇ kaˬ lo ca hpaw na-e hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ YouTube aꞈ teˇ caˉ te leh oˇ ve k'o maˇ suhˆ baˬ law le. YouTube hk'aw k'awꞈ nyi tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a, chi hk'e maˇ ceh tiˉ sheˍ ngaˬ geh awˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ liꞈ gaˬ e yoˬ law le. Shawˉ pawˍ k'o kanˉ g'a k'ai tuˬ ve le teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ chehˇ ve, bon uiˍ jaˇ, tawˇ yaw keu laˇ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, mvuhˇmiˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'ai ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le. Teˇ g'aˇ le bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e maˇ sheˍ le.